Serdecznie zapraszam Państwa na nasze Bolesławieckie Dni Miasta, które w najbliższy weekend będziemy mogli wspólnie przeżywać na Placu Piłsudskiego. Główne sobotnio-niedzielne obchody święta poprzedzą dwa wernisaże twórczości bolesławian w czwartek i w sobotę w Bolesławieckim Ośrodku Kultury, a świętowanie na Placu Piłsudskiego rozpocznie się w sobotę Festiwalem Kultury Południowo-Słowiańskiej. Już od południa na placu swoje podwoje otworzą osady reemigrantów, a o 14:00 z rynku wyruszy korowód. Pół godziny później już na Placu Piłsudskiego nastąpi oficjalne otwarcie festiwalu. Będziemy po raz 18 obchodzić Festiwal Kultury Południowo-Słowiańskiej i tutaj zapraszam serdecznie Państwa na występy zespołów z Bośni, Hercegowiny i Chorwacji, zespołu Svilen Konacz oraz Joker Band Osijek. Niedzielne obchody Dni Miasta rozpocznie konkurs na najsympatyczniejszego czworonoga. Na zgłoszenia szczeniaków i dorosłych psów organizatorzy czekać będą w dniu imprezy. Niedzielne obchody to już tradycyjnie prezentacje artystyczne seniorów, ale na scenie zaprezentują się też pracownie wokalne i taneczne z Bolesławieckiego Ośrodka Kultury. Myślę, że szczególnym wydarzeniem będzie korowód, który przemieści się z Bolesławieckiego Rynku na Plac Piłsudskiego pod przewodnictwem pana prezydenta. Towarzyszyć będą Dniom Miasta wystawy, wernisaże, różnego rodzaju plenery. O godzinie 19:00 rozpocznie się gala Disco Polo. Rozpocznie ją zespół Łobuzy, o 20:00 wystąpi Łukasz, a o 21:30 legenda Disco Polo na scenie od lat 90., czyli Skaner.